Tahukah kamu, di Illinois, negara bagian Amerika Serikat, para pekerja setiap tahun mengumpulkan es di ladang, yang dulunya adalah profesi yang sangat penting. Terutama di era sebelum teknologi pendinginan berkembang pesat, setiap kali musim dingin tiba, para pekerja memotong balok-balok es besar dari sungai dan danau yang membeku. Kemudian, orang-orang menyimpan balok es ini di tempat penyimpanan es yang terisolasi untuk digunakan sepanjang tahun. Proses pengambilan es terlihat sangat menarik, namun, seiring perkembangan listrik dan teknologi, permintaan es alam menurun drastis. Pada pertengahan abad ke-20, pekerjaan pengambilan es hampir tidak ada lagi. Hanya beberapa daerah yang masih melakukannya. Jadi, apakah kamu pernah melihat proses pengambilan es?